Nih ada satu list chrome gitu untuk di bagian grillnya. Untuk head unitnya sudah touchscreen. DP mulai dari 20 jutaan dan cicilan mulai dari 4 jutaan aja sudah bisa buat kamu. Halo teman Wacil, kali ini kita akan review Honda HR-V Special Edition Automatic tahun 2018. Nah, mobil ini masih banyak banget diincar sama orang-orang karena modelnya stylish, modern, dan fiturnya lengkap. Yang pasti juga mengendarai itu nyaman banget. Yuk kita review semua. Nah, dari tampilan model dari Honda HR-V ini udah pasti ciri khasnya dari Honda ya. Nih ada satu list chrome gitu untuk di bagian grillnya di depannya nih ya. Ciri khasnya Honda banget nih ya. Terus untuk bagian lampunya sudah menggunakan DRL projector LED nih, jadi lampunya sangat terang. Terus udah gitu dilengkapi dengan fog lamp. Ada fog lamp ini, fog lampnya projector ya, bukan pakai lampu bohlam. Nah untuk bagian velgnya sudah menggunakan ring 17 dengan profil ban itu di 215/60 dan ini itu modelnya two tone ya. Nah ini adalah penampilan dari interior dari mobil Honda HR-V Special Edition ini. Nah lihat ya kalau di bagian dashboardnya, ciri khas dari Honda HR-V itu memiliki AC di bagian depannya itu langsung kena ke penumpang depannya nih. Terus habis itu untuk head unitnya sudah touchscreen dengan banyak banget ya fiturnya, bisa buat radio, bisa untuk USB, iPod, bahkan ya Bluetooth, AUX dan juga telepon, dan juga dilengkapi dengan remote nih, jadi bisa kita atur menggunakan remote-nya. Dan ini bawaan dari Hondanya langsung ya. Terus udah gitu unitnya ini sudah menggunakan start engine dan sudah keyless entry. Jadi tinggal dipencet aja bisa kita buka. Terus untuk bagian AC-nya juga sudah digital ya tampilannya, jadi nggak pakai tombol. Jadi menggunakan full digital. Terus habis itu untuk bagian remnya, rem tangan juga sudah elektrik ya, electric parking brake, jadi tinggal ditarik aja. Terus bagian ininya setirnya sudah menggunakan pedal shift, jadi kita bisa memberikan sensasi berkendara sambil sporty gitu. Dan tampilan untuk bagian depannya sini juga sudah semi-semi digital. Dan juga kilometernya baru 87 ribuan aja. Kalau menurutku ini best deal ya, lumayan karena unitnya baru 87 ribu untuk tahun 2018. Nah 2018 juga kan ya, tapi joknya kamu lihat nih masih empuk banget. Kulitnya masih bagus, masih mulus, ini masih bawaan ori dari Hondanya langsung. Dan juga nih pas kamu masuk nih nggak ada aroma mobil bekas. Jadi berasa banget wanginya ada dan nggak ada debunya, di sini nggak ada kotoran-kotoran debu yang nempel. Pokoknya ini best deal banget. Nah untuk mesin dari Honda HR-V Special Edition ini sudah menggunakan tipe iVTEC ya dan bertenaga 1500 cc. Udah gitu mesinnya ini bisa mencapai 120 PS. Dan untuk performanya sangat oke dan juga bertenaga, nyaman juga dan juga mudah dirawat. Dan untuk bagian di kelihatan nih ya, ini mesinnya sangat dirawat ya, nggak ada debu, nggak ada oli yang nempel. Ini juga rangkanya masih bagus banget, jadi bebas tabrak, bebas banjir. Nah untuk fitur keselamatan sudah lengkap banget ya, sudah ada ABS, EBD, Vehicle Stability Assist, ada Hill Start Assist, dan juga sudah ada 6 airbags loh. Jadi berkendaranya aman dan juga nyaman. Nah kesimpulannya menurut aku mobil ini sangat worth it banget karena dengan DP mulai dari 20 jutaan dan cicilan mulai dari 4 jutaan aja sudah bisa buat kamu nih bawa pulang. Karena mobilnya nyaman, estetik, trendy, udah gitu best deal karena kondisinya masih bagus banget. Benar-benar mobil bekas rasa baru loh. Nah buat kamu yang pengen lihat lagi unit-unit yang lainnya, Honda HR-V lainnya, bisa langsung aja cek di mochi.id by DSF. Dan juga jangan lupa ajukan melalui di Pasar Finance karena kita ada DP mulai 10% atau bunga mulai 5,99%. Dan juga kita akan memberikan garansi selama 1 tahun untuk mesin, transmisi dan juga AC. Ada voucher servis senilai Rp460.000 dan juga ada servis senilai 1,6 juta rupiah untuk servis 2 kali dalam 1 tahun. Yang pastinya cicil mobil, pilih Mochil. Jangan lupa subscribe dan like dan share, komen juga untuk video ini ya. Bye-bye! Cicil mobil, pilih Mochil.